Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya din. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya al-mursalin nabiyina rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. InsyaAllah, dalam hari ini kita akan teruskan pelajaran kita berkaitan dengan 7 wasiat Nabi kepada Abu Dzar Al-Ghifari. Pada siri pertama, kita telah pelajari sedikit banyak tentang siapa Abu Dzar Al-Ghifari. Beliau mempunyai seorang sahabat yang punya kelebihan tersendiri. Pertama, beliau termasuk as-sabiqunal awwalun. Generasi pertama memeluk agama Islam. Bahkan para sejarawan meyakini bahwa Abu Dzar Al-Ghifari adalah orang kelima memeluk agama Islam. Subhanallah. Walaupun background dia seorang lanun. Rompak. Yang kedua, beliau mempunyai sifat yang sangat menonjol sekali, yakni sifat zuhudnya. Kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mendapat pujian daripada Rasul sebagai manusia yang paling jujur, paling berani menyampaikan apa yang diyakini benar, tidak pedulikan apa kata orang, yang wujud di bawah langit Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Yang ketiga, sungguh beliau seorang yang sangat zuhud. Tapi Abu Dzar Al-Ghifari juga orang yang sangat mengambil berat tentang masalah pengangkatan pemimpin. Nah, ini yang luar biasa. Orang yang zuhud, orang yang sangat wara, tapi amat peduli mengambil berat tentang sistem pengangkatan pemimpin, ketua. Beliau berpendapat dan bertanggung jawab pendapatnya, mekanisme pengangkatan pemimpin itu hendaklah menitik beratkan kepada kelayakan. Ya, biasanya merit lah. Tidak boleh seorang pemimpin dilantik hanya karena hubungan kerabat, hanya karena kawan, atau bangsa, tapi mesti berdasarkan kelayakan. Jika tak layak, maka akan dilawan, ditolak pengangkatan sebagai pemimpin. Walaupun mungkin yang mengangkat ada hubungan family adik-beradik umpamanya. Nah, ini yang saya katakan tempoh hari, kalau istilah kami belajar dahulu, Abu Dzar Al-Ghifari adalah seorang yang sangat menentang KKN. KKN, yakni kolusi, korupsi, nepotisme. Anti sungguh, tidak boleh terima. Anak khalifah pun kalau tak layak tidak boleh diberi jawatan. Siapapun, warna kulitnya ke, background asal layak boleh. Itu Abu Dzar Al-Ghifari. Dan yang tak kalah pentingnya, rekod beliau, Abu Dzar Al-Ghifari adalah orang yang pertama sekali mengucapkan tahiyat
atau penghormatan, greetings kepada Rasulullah dengan ucapan Assalamualaikum. Orang pertama dalam Islam yang mengucapkan salam dengan Assalamualaikum ya Rasulullah itu Abu Dzar Al-Ghifari. Dan kemudian menjadi syariat Islam. Luar biasa orang ini. Orang ini bukan Abu Bakar, bukan siapa. Ketika beliau jumpa Rasulullah, beliaulah yang mengatakan Assalamualaikum ya Rasulullah. Dan Nabi suka dengan salam itu, kemudian dijadikan syariat Islam hingga hari ini. Bahkan Quran membenarkannya. Itu kehebatan Abu Dzar Al-Ghifari. Jadi lengkap. Di kalangan orang-orang yang zuhud, beliau adalah tokohnya. Di kalangan orang-orang yang sangat berani dalam menegakkan kebenaran, beliau adalah hero-nya. Di kalangan orang yang begitu kuat, gigih, istiqomah dalam membentas perbuatan penyelewengan, penyalahgunakan kuasa, beliau adalah orangnya. Dan beliau adalah orang pertama yang mengucapkan ucapan selamat kepada Rasulullah dengan Assalamualaikum. Ini Abu Dzar Al-Ghifari. Luar biasa, sangat-sangat luar biasa. Bahkan pendirian Abu Dzar ini banyak didokong akhirnya oleh hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagai contoh, saya tidak tahu sama ada hadis ini boleh diamalkan hari ini di negara-negara Islam, termasuk negara kita atau tidak. Tapi hadis ini hadis Muslim. Ya, mungkin tidak disukai oleh orang yang punya jabatan, tapi amat disukai oleh rakyat. Hadisnya begini. Ini hadis riwayat Muslim. Sebelum kita mulakan. Istamala Rasul sallallahu alaihi wasallam rajulan. Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah melantik seorang pegawai. Ya, pekerjalah dengan negara. Lantik daripada suku Al-Azdi, nama kaum Al-Azdi. Ala sodaqati Bani Sulaim. Untuk memungut sedekah, menguruskan sedekah daripada Bani Sulaim. Bani Sulaim. Wahai kamu, kata Rasul, aku lantik kamu jadi pegawai. Pegawai kerajaan lah. Tugas kamu yakni mengutip sedekah, termasuklah zakat, daripada, sedekah maksudnya zakat lah, yang wajib, daripada suku kaum Bani Sulaim. Sulaim. Yun'a ilmu atibah walamma ja'a hasibahu. Laki itu di nama gelarannya yakni Ibnu Lutbiyah, bukan Latibah. Ilmu Lutbiyah namanya. Falamma ja'a habasahu. Maka apabila dia telah balik melaksanakan tugasnya kutip zakat daripada kaum itu, dah balik bawalah kutipan banyaklah. Kutipan banyak. Dia telah dilaksanakan tugasnya. Hasabahu, lalu dia mengiranya. Dikira, dihitung. Ini zakat ni pulangnya bagi ni, campur semualah. Campur. Ini orang tu bagi ni sebagai zakat, yang ini bagi kepada saya sebagai hadiah, ini sebagai pemberian ikhlas, ini zakat, diasing-asingkan. Qala, lalu jumpa Rasulullah SAW dan berkata pada Nabi, ya Rasulullah, hadza malukum wa hadza hadiah. Ya Rasulullah, yang ini nih, harta yang banyak ini, inilah harta orang Islam, harta Baitul Mal, ini adalah zakat wajib yang dibayar oleh suku kaum Bani Sulaim. Banyak. Sementara yang ini, ada satu longgok lagi lah istilahnya. Ini hadiah. Hadiah daripada Bani Salim untuk diriku. Mereka beri aku hadiah karena mereka fikir tugas mereka dalam melaksanakan menunaikan zakat ini menjadi ringan
Karena mereka tidak perlu pergi ke Baitul Mal, bayar zakat mereka sendiri, kerana aku telah datang ke kampungnya pungut. Ya, macam pegawai PPZ lah istilahnya lah kalau bahasa mudah. Pegawai PPZ. Jadi, ada orang bagi hadiah lah. Tak apalah ini untuk awak. Apalah ini untuk awak. Jadi, dijujurlah. Ya Rasul, ini harta zakat, ini hadiah untuk saya. Nabi berubah. Wajah Nabi warna muka Nabi dah berubahlah aura dia. Faqala Nabi SAW, lalu Nabi bersabda, "Fahalla jalasta fi baiti abika wa ummika hatta ya'tiyaka hadiyatuka in kunta shadiqan." Nabi berkata kepada orang ini, yakni Abu Lutbiyah, kenapa engkau tidak duduk sahaja di rumah ayahmu? Kenapa engkau tak duduk sahaja di rumah ibumu? Sehingga hadiahmu itu datang menemui kamu. Jika betul-betul lah kamu bercakap benar. Maknanya, bila ucapan kamu kata, ini harta zakat Rasul, ini adalah orang tu bagi hadiah katanya, dan ini milik aku. Dia benda itu miliknya kerana orang tu bagi hadiah. Menurut kita memang mungkin begitu. Yang zakat, bagilah kepada Baitul Mal. Orang itu bagi saya upah. Nah, ini upah awak lah nak, banyak upah lah cik, hadiah. Jadi Abu Bakar fikir, kerana itu hadiah, milik. Nabi kata, jika benarlah dakwaan kamu, kenapa kamu tak duduk aja di rumah? Dan hadiah itu datang kepada kamu. Maknanya kalau kamu duduk di rumah, Bani Salim datang ke rumah kamu, lalu jumpa kamu, Bani Salim, "Wahai Abu Lutbiyah, ini hadiah bagi aku." Betul, sah, itu milik kamu. Apa kamu fikir, jika aku tak lantik kamu sebagai PPZ, pemungut zakat, Bani Salim akan bagi kamu hadiah? Ya, tak pula. Ya, tak iya. Kamu dapat hadiah mereka itu sebab aku lantik kamu jadi amil. Itulah bahasa mudahnya. Dan kamu sebagai amil sudah ada habuan sendiri. Kan amil ada habuan sendiri. Jadi Nabi menafikan bahwa hadiah pemberian orang ketika orang sedang menjalankan tugas negara itu bukan milik orang itu. Nabi kata, bukan. Kalau itu milik kamu, lainlah kalau kamu duduk di rumah, kamu bukan pegawai kerajaan, orang datang ke rumah, cik, kami datangi saja nak bagi cik hadiah. Ambillah ini. Satu set meja makan ini. Ambil aja lah. Hadiah. Tapi orang bagi pada kamu, yang dia kata hadiah, yang kamu kata ni, kan pasal negara lantik kamu jadi pegawai. Namanya amil. Lepas itu apa lagi? Tumma khatabana, lalu Nabi pun kemudian sahabat kumpul, Nabi berdiri dan berkhutbah. Selepas muji Allah, lalu baginda bersabda, "Amma ba'du fa inni astamilu rajula minkum 'alal 'amali mimma wallani Allah." Sesungguhnya aku telah melantik seseorang daripada kamu sebagai pegawai kerajaan kalau bahasa sekarang. Lebih tepatnya pegawai pemungutan zakat. Dilantik jadi amil. Dan amil ada habuan yang ditentukan oleh agama daripada harta zakat itu. Daripada zakat. Dan lantikan itu berdasarkan amanah daripada Allah. Memang Allah benarkan. Mesti ada. Dan dia berhak mendapatkan habuan daripada wang zakat. Fayati, tiba-tiba orang yang aku lantik ini berkata, datang menemui aku. Lalu dia berkata, hadza malukum wa hadza hadiyatun uhdiyat li. Ya Rasulullah, ini harta kamu, mana ini harta zakat, yang ini pula adalah hadiah milik aku. Orang ini kata begitu, kata Nabi. Yang dimaksud Abu Lubay itulah. Afala jalasa fi baiti ummihi wa abihi hatta ya'tiyahu hadiyatu.
jika benarlah itu hadiah orang itu dan ikhlas memberi dia hadiah, kenapa dia namanya boleh tak duduk saya di rumah, kemudian itu datang bagi dia. Kalaulah seperti itu, dia duduk di rumah, ada orang datang dan katanya hadiah, itu betul-betul itu hadiah dan dia berhak memilikinya. Masalahnya, dia terima hadiah itu ketika aku lantik jadi pegawai. Dan sebagai pegawai ada upah. Ada upah yang telah ditetapkan. Wallahi, Nabi bersumpah. Wallahi, demi Allah. La ya'khudhu ahadun minkum minha syai'an bighairi haqqihi. Demi Allah, tidak ada seorang pun daripada kamu yang ada hak untuk mengambil sesuatu yang bukan hak dia. Demi Allah, tidak ada seorang pun daripada kamu yang punya hak mengambil sesuatu yang bukan haknya. Illa, kecuali. Maknanya kalau dia ambil juga, sedangkan itu bukan hak dia, laqiyallahu ta'ala yahmiluhu yaumal qiyamah. Orang ini nanti di akhirat jumpa Allah Subhanahu wa taala sambil membawa. Kalau sikit mungkin bawa dengan tangan. Kalau banyak membawa dua dengan tangan. Kalau banyak menggendongnya. Mengangkutnya. Banyaklah, makin banyak bawa. Sebenarnya pada hari kiamat apa yang dia ambil yang bukan hak dia itu. Fala a'rifanna ahada minkum lakiyalu yahmi ba'iran. Demi Allah, sungguh pasti aku akan dapat mengenal pasti, mengetahui seseorang daripada kamu jumpa Allah sambil memikul, membawa, menggendong, memangkul, mengangkat seekor unta. Ba'iran lahu rugha, yang sedang ayam mengembik. Kambing mengembik. Ayam berkokok. Burung berkicau. Rimau mengaum. Unta apa itu? Nah, itulah bahasa Arabnya rugha. Au baqaratun la khuar, atau seekor lembu yang sedang menguak ya lembu. Tak tahulah, ibaratnya begitulah. Suara lembu itulah. Yalah. Ayam kokok, burung berkicau, kambing mengembik, unta tak tahu, kuda tahu, kambing tak tahu. Ausatun tain, ataupun kambing mengembik. Maksudnya apa? Maksudnya Nabi tidak mengakui hadiah yang diberikan oleh suku kaum Bani Salim kepada Ibnu Lutbiyah, yang mana beliau dilantik oleh Nabi sebagai pegawai kerajaan Bibisek yang ada bagian tertentu, itu bukan hak dia, itu hak negara. Karena pasti orang itu tak memberinya hadiah kalau dia tidak memungut zakat mereka atas lantikan negara. Dalam bahasa mudah, pegawai-pegawai kerajaan yang dah dapat gaji dari kerajaan tiap bulan, ketika sedang menjalankan tugasnya, lalu ada orang bagi hadiah kepadanya, itu sebenarnya tidak berhak mengambilnya. Itu hak negara itu. Hak negara. Lalu Nabi berperingatan, kalau diambil juga, nanti di akhirat orang akan membawa benda yang diambil itu, digendong ke sana kemari. Bayangkan, kalau yang diambil itu seekor unta, di akhirat sambil menggendong seekor unta. Kalau yang diambilnya umpamanya 2 ekor unta, 2 ekor unta. Nama jalan. Bagaimana kalau yang diambilnya balak di Merdeka? Terduduk je sekalian.
Ini paling menakutkan, dan salah seorang yang paling berani menyatakan kepada siapapun, Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Hurairah, kita kenal Abu Hurairah. Orangnya miskin, ia termasuk ahli sufah. Dia bukan orang Madinah, datang ke Madinah tak ada rumah, tak dapat tinggal. Lalu oleh Nabi disediakan sudut masjid Nabawi sebagai tempat tinggalnya. Yang tidur ala kadar itulah yang mereka dah gelar ahli sufah. Mengabdikan dirinya hanya kepada Allah, pada agama. Hidupnya kais pagi makan pagi, kais petang. Miskin. Dan Abu Hurairah. Betul-betul umur diwakafkan untuk agama. Baginda wafat, Abu Hurairah masih hidup. Abu Bakar wafat sebagai kuat dosa, Abu Hurairah masih hidup. Abu Bakar wafat, Umar menggantinya. Abu Hurairah masih hidup. Suatu saat, Abu Hurairah yang orangnya miskin, ya namanya orang miskin, dan dia zuhud. Tiba-tiba dia sedang memakai selendang. Selendang apa tuh yang lelaki yang di kalung, selendang ya. Selendang perempuan, kalau laki apa namanya? Dia macam mafla itulah, apa namanya itu. Berwarna hijau. Buatan Yaman. Dan orang yang pakai pakaian itu hanya orang-orang berada. Kalau Abdurrahman bin Auf pakai, orang tak heran. Dia orang berada. Ini yang memakai Abu Hurairah. Yang dikenal sebagai orang miskin. Tiba-tiba pakai pakaian branded lah kalau zaman sekarang. Dari mana bulan? Orang tak perasan, tapi Umar perasan. Gimana nih Abu Hurairah dapat ini? Umar tidak tuduh, tidak suudzon, tapi Umar ingin tahu. Abu Hurairah ini miskin. Pakaian sehari pada dahulu macam ini. Tapi sekarang tidak pakai itu mewah, mahal pula, gimana? Lalu Umar tanya, "Ya Abu Hurairah, anna laka hadza?" Abu Hurairah, awak dapat dari mana nih? Selendang cantik, mahal dari mana? Abu Hurairah seorang yang jujur. Umar, ini hadiah. Kisnya sama dengan Ibnu Lutbiyah ini. Hadiah mana? Ada orang bagi hadiah kepada saya. Mungkin sebagai tanda terima kasihlah. Kerana zakat wajib dia tak perlu datang ke Baitul Mal karena saya dah datang ke rumahnya memungutnya. Bukankah aku sebagai amil? Aku mengut zakatnya dan orang itu mungkin sebagai tanda terima kasih aku diberinya hadiah ini berupa selendang yang mahal. Umar tanpa pikir panjang karena Nabi dahulu pernah nyatakan di sini, kalau begitu Abu Hurairah, itu selendang mahal bukan hak kamu. Itu hak negara. Diserahkan oleh Abu Hurairah. Jadi milik negara, milik Baitul Mal. Abu Hurairah kata, mana boleh? Ini hadiah. Uang tu bagi saya. Ini bukan curi. Ini bukan masalah curi. Kamu pikir tak? Jika sekiranya kamu tidak jadi amil zakat, mungkinkah orang itu datang ke rumah kamu, bagi selendang kepada kamu? Ya namanya tak mungkin sebab tak kenal. Lainlah kalau orang itu datang mencari kamu, lalu ini hadiah, itu hak 100% kamu. Kamu dapat hadiah ini kerana kamu sedang menjalankan tugas. Dan kamu digaji oleh kerajaan. Oh subhanallah, kalaulah zaman sekarang hadis ini dipraktikkan oleh umat Islam seluruh dunia, takkan cantik. Cantik. Jadi seorang yang sudah digaji kerana telah melakukan tugas yang telah diamanahkan, itu sudah tidak boleh lagi mendapatkan tambahan, tidak boleh lagi. Hadiah pun tidak boleh, apalagi jolok. Jolokan lagi tak boleh. Hadiah pun tak boleh lagi, jolokan. Itulah negara-negara Islam banyak dicemari. Oh, kalau orang seperti Abdul Barak juga dijumpa menghabislah.
Kebaikan itulah negara Islam malah berlaku. Yang kita patut salut betul pada Abu Dhar ini. Beliau seorang yang zuhud, kuat ibadah, dermawan. Sebagian besar harta yang dimilikinya diberikan pada orang lain, hanya diambil sekadar yang mencukupi keperluan hari itu. Tapi beliau seorang yang sangat-sangat mengambil berat tentang ketidakadilan yang berlaku dalam masyarakatnya. Lebih lagi ketidakadilan dalam sistem pengangkatan pemimpin. Ada orang cakap tuh, arwah Dr. Siddiq Fadil, Dr. Fadil pernah cakap, kalaulah mekanisme pengangkatan pemimpin itu tidak seperti Rasulullah, ya akhirnya sistem pengangkatan pemimpin ini mekanismenya macam sistem dikata injit semut. Sistem pengangkatan pemimpin jadi injit semut. Orang mereka ada apa itu? Injit semut, siapa sakit naik atas. Mana yang boleh naik atas itu semua orang sakit. Yang sehat-sehat di bawah. Jadi susah. Kalau yang naik semua orang-orang sakit, susah. Yang sehat tak nak boleh naik. Yang saya ulangi sekali, kekaguman saya pribadi pada Abu Dhar Ghifari. Biasanya kalau orang tu zuhud, kuat zikir, kuat ibadah, wiridnya panjang, biasanya benda macam ni tak kisah dah. Lantaklah, bagaimana lantaklah. Orang menipu tiba lantak itu. Tapi tidak bagi Abu Dhar Al-Ghifari. Termasuk awal orang pertama masuk Islam, orang pertama mengucapkan salam assalamualaikum pada Rasul dan punya ketegasan dalam menyampaikan kebenaran yang dia yakini. Baik. Ini sebagian saja ya tentang Ishaq bin Ibrahim. Jadi, apa yang kita pelajari? Wasiat daripada Khalilullah, Nabi Muhammad, orang yang paling dekat dengan Allah, kepada Abu Dhar Ghifari, sahabat Nabi yang paling warak, paling jujur, paling berani menentang kezaliman, ketidakadilan, lebih lagi dalam masalah pengangkatan pemimpin. Maknanya wasiatnya bukan wasiat yang remeh-temeh. Tapi wasiat yang sangat-sangat berharga. Mari kita pelajari. Ya. Ini hadisnya. Kita lihat. Saya bacakan dahulu. An Abi Dzarrin Al-Ghifari. Daripada Abu Dzar Al-Ghifari, nama kampung, ya, nama suku. Bani Ghifar. Lalu dia disebutkan kepada kampung halamannya adik Al-Ghifari, kalau lahir di Makkah Al-Makki, kalau lahir di Madinah Al-Madani, macam itulah mungkin. Karena lahir di Patani Al-Fatoni, karena berdarah Banjar Al-Banjari, macam itulah. Al-Banjari, karena orang Minang Al-Minangkabawi, orang Johor Al-Johori, Malangnya kalau orang Perak Al-Biroki, sebab orang Arab tak ada pi, tak ada bahasa Arab, tak ada pi, yang ada bi. Jadi Perak jadi Perak. Kuala Lumpur tak ada, yang ada Kuala Lumpur. Ini nama kampung Al-Ghifari. Terus terang daripada masa belajar dulu saya termasuk sahabat yang paling saya kagumi. Semua sahabat mengagumkan. Tapi riwayat hidup, perjalanan hidup sahabat yang satu ini hingga matinya, Allahu Akbar, sangat-sangat inspiratif lah. Ya mungkinlah. Saya mengaku mungkin karena kekaguman saya kepada sahabat Nabi Abu Dhar Ghifari, itulah satu di antara asbab kenapa saya namakan anak yang bungsu Abu Ghifari, karena minat ini. Saya namakan Ghifari itu kan tak bukan apa tak ada kena-mengena pun. Sangat kagum. So bila sebut Allah, saya merasakan kalaulah Abu Dhar Ghifari masih hidup dan kita duduk, kita ini bukan apa-apa. Bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa.
Dia itu gunung istilahnya Himalaya, kita bukan pasir yang di sisinya. Terlalu kecil daripada suas kehidupannya. Orang yang sangat luar biasa. Semua sahabat ini punya kelebihan masing-masing ya. Apa kata Abu Dzar Al-Ghifari? Qala, dia berkata, Amaroni khalili sallallahu alaihi wasallam bisab'in. Kekasihku, khalil mana kekasihku? Kekasihku sallallahu alaihi wasallam menyuruh aku, memerintahkan kepada aku, amaroni. Bisab'in dengan 7 perkara. Kekasihku Rasulullah menyuruh aku 7 perkara. Di bawah itu kita senaikannya 1, 2, 3, 4, 5. Nah, di sini. Amaroni yuhibbul masakin. Baginda Rasulullah SAW menyuruh aku untuk mencintai orang-orang miskin, wadunuwi minhum, dan sentiasa mendekatkan diri kepada mereka. Rasul suruh aku mencintai orang-orang miskin, menyayangi orang miskin, dan sentiasa berdamping dengan mereka. Nabi tak benarkan aku berjarak dengan mereka. Kedua, wa amaroni an andura ila man huwa duni. Dan Rasulullah menyuruh aku untuk aku sentiasa memandang kepada orang yang lebih rendah daripada aku. Pandang ke bawah. Wala anzura ila man huwa fauqi, dan Rasul tidak benarkan aku, Rasul larang aku untuk memandang kepada orang yang di atas. Nanti ada uraiannya. Terusnya, yang ketiga, wa amaroni an asilar rahim wa in adbarat. Rasul SAW menyuruh aku untuk sentiasa menyambung silaturahim. Walaupun orang itu telah meninggalkan kita. Kita menghadap kepadanya, Nabi suruh kita sentiasa menghadapnya, walaupun dia membelangi kita. Itulah. Kita disuruh untuk jalin silaturahim, walaupun orang itu berusaha memutuskannya. Minta maaf kalau guna bahasa alayam Dr. Hamka dalam tasawuf moden. Sebagai orang Muslim yang ingin konsisten dan istiqomah, punya iltizam yang kuat untuk mengikuti ajaran Nabi, dalam menjalin hubungan sama Muslim itu adalah sentiasalah kita rajin membina jabatan. Bukan meninggikan tembok dan dinding. Seorang Muslim hendaklah rajin membina jabatan untuk menghubungkan kita dengan orang lain. Bukan meninggikan dan menebalkan tembok dan dinding rumah. Maknanya, antara mu'min saling membatasi diri. Tak nak. Bukan. Muslim mesti pandai membina jabatan supaya sentiasa berhubung dengan banyak orang. Bukan meninggikan dan menebalkan dinding rumah. Itu bahasa Dr. Hamka. Sesuai dengan hadis ini. Nabi suruh aku menjalin satu rahim walaupun dia adbarat. Dah tak mau. Yang keempat, wa amaroni alla as'ala ahadan syai'an. Dan Nabi menyuruh aku untuk aku tidak meminta sesuatu pun kepada siapapun. Kurang meminta. Mafhumnya, hendaklah lebih banyak memberi daripada meminta. Nanti ada keterangan bab minta. Dalam Islam, hukum asal meminta adalah tidak boleh. Kecuali. Macam itu. Meminta-minta itu hukum asal dilarang. Kecuali. Itu kaidahnya. Tapi ada orang berpahaman dibalik. Hukum asal meminta adalah boleh. Kecuali yang tak boleh. Bukan itu. Hukum asal meminta tak boleh kecuali yang dibolehkan. Itu nanti ada. Yang berikutnya, wa amarani an aqula bil haqqi wa in kana murran. Dan kekasihku Rasulullah SAW menyuruh aku
untuk aku bercakap benar, berkata yang benar. Wa in kana murran, walaupun pahit, sungguh pun pahit, menyakitkan. Telinga mendengar, Nabi suruh aku menyampaikan kebenaran itu kepada siapapun, di mana pun, apapun risikonya. Dan ini betul-betul paling menonjol dalam kepribadian Abu Dzar Al-Ghifari. Sehingga Nabi memuji itulah. Yang berikutnya, wa amaroni alla akhafa fillahi laumata laim. Dan Nabi kekasihku menyuruh aku supaya aku tidak takut akan celaan orang yang mencela, fillahi, kerana Allah, kerana di jalan Allah. Dalam menegakkan agama Allah, kerana Allah, di jalan Allah, Nabi wasiatkan padaku untuk tidak kisah, tidak takut kejian orang, cacian orang, abaikan aja. Yang ketujuh, wa amaroni an ukthira min qawli la haula wa la quwwata illa billah. Ini mungkin yang paling mudah diamal, dipraktikan dengan ucap, tapi mungkin tidak mudah untuk diamalkan dalam perbuatan nyata. Dan Rasul kekasihku memerintahkan kepada aku supaya aku banyak-banyaklah mengucapkan kalimat la haula wala quwwata illa billah. Fa innahunna min kanzin tahtal arsy. Karena sesungguhnya kalimat itu adalah gudang, simpanan harta yang mahal yang disimpan di bawah arsy Allah Subhanahu wa taala. Bila kita ingin timbunan kekayaan, kebaikan yang disimpan di bawah arsy, rajin-rajinlah mengucapkan la haula wala quwwata illa billah. Jamaah sekalian, khulasah atau darjah hadis ini, hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad, darjahnya yakni sahih. Menurut kajian dan penilaian tarjih yang dilakukan, tahqiq yang dilakukan oleh Syekh Nasiruddin Albani dalam kitabnya Shahihut Targhib. Jadi hadis ini sahih. Bersumber dari Abu Dzar Al-Ghifari. Ulama hadis memberitahu kita ini merupakan sab'u wasaya atau al-wasaya sab'a. 7 wasiat Nabi kepada Abu Dzar Al-Ghifari. Minggu lepas telah saya nyatakan ini keterangan sambungan tambahan bagi tafsir surah Al-Ma'un. Baik, sebelum kita uraikan sama jemaah sekalian, saya ingin jelaskan dahulu, dalam hadis ini tidak ada kalimat wasiat ya, yang ada amaro, amar, perintah. Tapi dan ulama hadis mengatakan ini wasiat. Baik, kalimat wasiat di dalam agama Islam, khususnya penggunaannya di dalam Al-Quran dan hadis Nabi, kalimat wasiat itu mempunyai 2 makna. Saya ulangi. Kalimat wasiat di dalam agama Islam, khasnya dari segi penggunaannya, istighdamul kalimat, penggunaan kalimat, di dalam Al-Quran dan sunnah Nabi, ini ada 2. Yang pertama, makna wasiat, ahdun khosun, ayyatabarra'a bil mali, au qimatihi li ghairil warathati ba'da mamatih. Makna pertama wasiat
dalam agama kita ini ya ini satu janji yang khusus atau satu perintah yang khusus untuk membelanjakan harta atau sesuatu yang ada nilai kepada selain ahli waris selepas kematiannya. Saya ulangi. Wasiat, makna yang pertama, ini penggunaan dalam Quran atau hadis Nabi adalah agama kita. Perjanjian yang khusus atau perintah khusus untuk membelanjakan atau menggunakan, mentoskan harta kekayaan atau sesuatu yang ada nilai kepada selain ahli waris selepas kematiannya. Ini makna wasiat pertama. Contoh, saya masih hidup. Lalu saya memberikan arahan khas. Sekaligus adalah janji yang perlu dipegang oleh orang yang saya berikan wasiat. Nak, katalah. Nanti bila saya nak ayahmu ini meninggal, tolong nak, pamannya. Kebun yang sebelah sana tuh nak, kamu berikan kepada ini. Kamu berikan pada itu. Cepat tukar hak milik, potong nama selepas ayah meninggal. Ini makna wasiat pertama. Sehingga berlakunya wasiat itu yang mengakibatkan perpindahan hak milik. Kalau tanah daripada saya memiliki kepada orang yang saya berikan selepas saya mati. Selagi saya belum mati, orang yang saya wasiat untuk menerima itu belum berhak. Dan syaratnya orang yang menerima itu bukan ahli waris saya. Bukan ahli waris. Sebab apa? Sebab ahli waris sudah ada habuan tertentu yang Allah tetapkan, yang dalam ilmu faraid itulah. Jadi tak boleh seorang orang tua, ayah ke, mak umpamanya wasiat. Anaknya ada 5 orang, 4 orang laki, 1 perempuan umpamanya. Lalu maknya katalah berwasiat. Nak, bini mak nak wasiat nak, kamu kena ikhlas, ini wasiat mak. Bila mak nanti meninggal nak, barang kemas mak ini mak wasiatkan untuk tu adik kamu perempuan tu. Karena dia hanya seorang perempuan yang kamu tak boleh pakai emas, jadi semua barang-barang kemas mak wasiatkan nak, berikan pada adik kamu yang perempuan. Kalau itu dengan wasiat, tidak sah. Kenapa tidak sah? Sebab anak itu dah ada hak tertentu nanti hak pusaka. Yang boleh berwasiat pemindahan harta ini mesti selain ahli waris. Ahli waris. Lagi pula harta emas mak dia yang nak di wasiat itu banyak. Campurlah gelang, subang apa semua ada 5 kilo. 5 kilo. Ada subang pun yang satu tu 0,5 kilo sebelah. Galut. Oleh itu tak pernah dipakai. Kalau dipakai sebelah kanan 0,5 kilo, kilo. Mana 1 kilo? Macam mana nak jalan? Belum rantai dia. Alasannya, kamu anak lelaki nak, tak boleh bagi. Memanglah lelaki mana boleh pakai perhiasan emas. Tapi orang lelaki boleh memiliki emas. Yang tak boleh kan memakainya. Wasiat sebenarnya terbatal, tak sah. Tapi macam mana supaya anak perempuan ini dapat barang kemas emaknya? Berilah masa hidup. Beri masa hidup. Tapi ada syarat. Kalau beri masa hidup, orang tua memberikan hak pada anak kepada yang masih kemas hidup, pemberian masih sama antara laki dan perempuan. Ada seorang ibu jumpa Rasulullah SAW. Lalu bertanya, ya Rasulullah, ini suamiku ya Rasulullah, yakni ayah kepada anakku ini hendak memberikan pembantu, seorang hamba maksudnya, kepada dia. Bagus kan ayah bagi anaknya seorang hamba untuk meringankan beban. Nabi tanya,
wahai ibu, adakah suami kamu, maknanya kamu juga ni, hanya punya anak seorang ini saja atau ada anak lain? Oh, ada ya Rasul. Dia ada anak lain selain ini. Ya, suruh dia beri dia seorang hamba, yang lain pun seorang juga. Maknanya kalau ada 2 orang anak, seorang dapat seorang hamba, seorang pun dapat. Kena sama. Itu kalau hibah, pemberian masa hidup. Wasiat kepada ahli keluarga, ahli waris, dah mati, tak boleh. Yang ada nanti harta besar. Ini makna wasiat pertama. Dan ini kaitannya dengan fikah. Wasiat Rasulullah dalam hadis ini kepada Abu Al-Bari bukan wasiat yang seperti itu. Tapi wasiat makna yang kedua. Wasiat makna yang kedua yakni bahwa ma ya'hadul ilal insan ayya'malahu min khairin au tarki syarrin. Makna wasiat yang kedua yakni perjanjian atau perintah seseorang kepada orang lain sama ada untuk melakukan kebaikan atau meninggalkan kejahatan. Saya ulangi. Wasiat makna yang kedua ini ialah perintah atau perjanjian seseorang kepada orang lain, A pada B, sama ada untuk melakukan kebaikan atau meninggalkan keburukan, kejahatan. Nah, wasiat sebenarnya tak ada kena-mena dengan makna wasiat yang pertama. Dan hukum dan wasiat sebenarnya adalah sah, dibenarkan, termasuk amal soleh. Masa berlakunya saat itu juga, tak ada kena-mena dengan kematian. Nabi masih hidup. Abu Dzar Al-Ghifari masih hidup. Lalu Nabi perintahkan Abu Dzar, aku beri kamu perjanjian, dan kamu pegang perjanjian ini. Atau aku beri kamu perintah dan arahan, dan pegang arahanku ini. Lakukan ini. Tinggalkan ini. Itu namanya wasiat. Dalam Quran banyak Nabi Ibrahim berwasiat kepada anak-anaknya. Nabi Yakub berwasiat pada anak-anaknya. Luqman Al-Hakim berwasiat kepada anaknya. Wawassayna al-insana iqala Luqman libnihi wa ya'idu. Luqman berwasiat pada anaknya, anakku, jangan syirik nak. Inna syirka ladulmun azim. Karena syirik itu kezaliman yang besar. Itu wasiat. Maknanya Luqman sebagai ayah memberikan janji atau arahan atau perintah pada anaknya untuk meninggalkan sesuatu. Atau untuk melakukan sesuatu. Melakukan kebaikan. Nah, makna wasiat yang kedua inilah yang berkaitan hadis yang kita pelajari. Mungkin ada yang bertanya ini, kenapa mesti gunakan wasiat? Kenapa tak katakan perintah aja? Ini biasanya. Jamaah sekalian, walaupun kedua-duanya itu ada persamaan, wasso, yusi, dengan amaro, ya'muru, itu mempunyai persamaan dari segi makna. Mengarahkan, menyuruh, memerintah. Tapi, al-wasiyat, wasso, yusi, itu lebih tegas. Lebih kuat. Dan sesuatu yang diarahkan itu lebih penting, lebih utama. Lebih berat. Gitulah. Sebab itulah, jika Allah berwasiat kepada hamba-hambanya,
Nabi berwasiat pada umatnya, maknanya itu bukan arahan biasa, itu bukan larangan biasa. Sehingga tidak ada umatnya, umatnya tidak punya alasan untuk tidak melakukannya. Karena betapa beratnya wasiat. Dan mungkin orang Melayu pun begitu ya, kalau disebut wasiat, itu kan takut ya. Ini wasiat. Jangan main-main, ini wasiat nih. Rasa gerun sedikit. Ya. Baik. Mari sekarang kita pelajari satu persatu ya. Itu penjelasnya sudah saya jelaskan di bawah itu. An Abi Dzar qala amaroni khalili sallallahu alaihi wasallam bisam'in. Daripada Abu Dzar Al-Ghifari, beliau berkata, kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mewasiatkan kepada aku 7 perkara. Ada 7 perkara. Yang pertama, amaroni bihubbil masakin wa dunuwim minhum. Baginda menyuruh aku untuk sentiasa mencintai orang-orang miskin dan dekat dengan mereka. Berkawan, jangan dalam hidup ini kita mencipta jarak. Bukan hanya mengasihi, tapi jangan sekali kita menciptakan jarak. Saya tidak tahu ya Mas kan, ya ini cakap benar ya, cakap apa adanya. Ini pengalaman. Semasa masih menuntut dahulu, waktu saya, kalau saya tidak salah baru tahun 3 kalau tak salah. So, masa itu belum ada istilah semester. Dari tahun 1, tahun 2, tahun 3. Tahun 3 saya. Tahun 3 ke tahun 4 untuk degree lah, yang lupa ya. Wah, itu student university cukup giat gitu. Termasuk universiti yang saya belajar. Dan itu tak terkecuali saya pribadi. Sehingga masa belajar dahulu sebenarnya saya lebih banyak di luar kampus. Datang ke dalam kampus itu hanya untuk memenuhi syarat. Attendance kan, kedatangan. Sebab satu subjek minimum 12 kali. Bila dah 12 kali, sudah. Nanti boleh ikut exam. Ayo tengok. Baru 20, 2 kali lagi. 2 boleh? Masih lama. Dah, tak datang. Dan yang penting, ada seminar saya suka begini. Seminar tentang kemiskinan, membasmi kemiskinan di daerah itu. Jemputlah. Pementang kata aja sana sini. Akhirnya ada yang bantu bla bla bla. Bagus, raja itu bagus sekali. Tapi ada sesuatu yang sangat ironik menurut kami waktu itu. Ya, anak muda yang mungkin agak sedikit kritikal agaknya cara berpikir ini. Bagaimana mungkin kita mengasihi orang miskin dengan hati yang betul-betul ikhlas jika kita membicarakan kemiskinan mereka dan betul daripada gedung-gedung mewah. Sejak masa itu sebenarnya di hotel. Ada yang masuk sambil ya namanya seminar ya ada yang duduk, ada yang mengantuk, tunggu habis bila udah tuh makan sedap-sedap. Macam mana kita nak menciptakan berusaha mencari jalan keluar orang miskin? Kita baru nak berbincang pun mewah. Ironik sungguh. Betul niatnya nak menyantuni si miskin, tapi kita pada yang sama berjarak. Waktu itu kita dah tak sedati, alhamdulillah ada salah seorang pementang kerja itu, saya lupa namanya siapa, dokter apa lupa lah. Ini akhir tahun 8 awal 70-an dah lupa. Jadi kata, inilah kita ini namanya tidak ikhlas nak membantu orang miskin.
Karena daripada uraian pembentangan yang saya mengerti, saya boleh ambil kesimpulan satu dan minta maaf, ini pemahaman saya boleh jadi betul, boleh disalahkan. Menyayangi orang miskin, membantu orang miskin, membantu orang miskin itu boleh menaikkan image kita. Ya, membantu orang miskin itu boleh menaikkan image dan harga diri. Wah, ibarat. Tapi berkawan dengan orang miskin, sentiasa tidak mencipta jarak dengan mereka, itu boleh mencemarkan image kita. Dan menampaknya kita ini jenis orang yang ingin membantu tapi tak mau berkawan. Sedangkan Rasulullah wasiat pada Abu Dhar, cintai orang miskin. Ambil berat nasib mereka. Bantu bila kamu mampu. Ya Rasul, ya. Tapi jangan itu saja. Kamu mesti wadunuwu minhum. Itu yang berat tuh. Mendekati mereka, berkawan. Tak ada rasa malu dan canggung berdekat dengan mereka. Karena realiti dia, pada masa itu, walau alam sekarang mungkin sudah berubah. Alhamdulillah di Malaysia tidak ada. Membantu orang miskin, boleh naikkan image. Namanya naik. Apalagi kalau dia sedang ada kepentingan. Melejit. Tapi berkawan dengan orang susah, makan dengan mereka, pergi kemana. Itu boleh hilang image kita tercemar. Kalau kita nak ingin cari kawan yang hebat-hebat. Numpang sekaki istilahnya. Numpang sekaki. Rasul cukup bijak. Kalau kamu betul-betul ikhlas, prihatin pada saudaramu yang miskin, bukan sekadar kamu bantu apa yang mereka perlukan. Bukan sekadar kamu tolong apa yang mereka maukan. Tapi kamu mesti tidak boleh ada jarak antara kamu dengan mereka. Sehingga kamu tak merasa hina berkawan dengan mereka, mereka pun tidak ada rasa hina berkawan dengan kamu. Abdurrahman bin Auf jamaskan, itu kaya raya. Abu Bakar itu kaya raya. Utsman kaya raya. Sahabat Nabi yang miskin, Abu Darda miskin. Abu Darda. Ibnu Mas'ud miskin. Bilal bin Rabah miskin. Bilal bin Rabah biasa makan istilahnya satu dulang, satu talam dengan Abdurrahman bin Auf. Abu Rahman bin Auf tidak merasa tinggi dan tidak merasa tercabar image-nya sebagai usahawan, ahli perdagangan yang tersohor, dimakan bersama Bilal bin Rabah yang miskin bekas hamba abdi. Bilal bin Rabah pun tidak merasa istingkaf. Istingkaf itu merasa semacam inferiority lah. Inferiority complex tidak ada. Jadi Ibnu Mas'ud yang dari status sosialnya tinggi, dia boleh turun, sementara Bilal bin Rabah yang miskin, yang merasa dah boleh naik, sehingga hidupnya boleh. Itu yang dimaksudkan oleh Nabi. Mendekati. Sekarang mungkin ramai orang sudah mampu membantu orang miskin. Tapi siapa yang mau menurunkan harga dirinya sedikit, supaya orang miskin itu mampu menemukan jatinya, sehingga berkawan, berasa seronok. Rasa macam tak ada sempadan. Ini wasiat pertama Rasulullah. Bagi menciptakan kemakmuran, kesejahteraan dunia, kebahagiaan dunia, fi dunia hasanah itu, ini salah satu kuncinya. Memang tidak mudah, apalagi zaman sekarang. Termasuklah di negara Islam. Yang sebanyak pasti negara Islam, orang-orang Islam dilanda budaya apa dipanggil hedonisme, budaya hedonisme, berfoya-foya. Jadi macam mana nak kawan itu? Minta maaf kalau dalam bahasa kasonya, walaupun mungkin orang Islam tidak tergamak nak mengistiharkannya, dalam masa Islam pun kadang-kadang tercermin adanya kasta Brahmin, kasta
ada kelihatan. Dan itu dilaknat oleh Allah sebetulnya. Itu warisan jahiliyah. Dahulu telah kita pelajari. Itulah satu di antara yang jadi cabaran besar dalam dunia Islam. Termasuk dalam dunia Islam. Ya mungkin ada yang menganggap tidak masalah benda itu. Tapi bagaimana tidak masalah? Itu wasiat Nabi. Wasiat Nabi. Baik, saya baca Arabnya ya. Mungkin yang tak boleh baca, perhatikan Arabnya itu. Qalahu Tayyibi. Qalahu At-Tayyibi. Ada yang baca At-Tayyibi. Rahimahullah. Berkatalah Imam At-Tayyibi atau Imam At-Tibi dalam doanya, wahsyurni fi zumratil masakin. Beliau sering kali berdoa pada Allah yang dalam doanya itu berbunyi begini. Wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, ya Tuhanku, himpunkanlah diriku ini ya Allah nanti pada hari kiamat fi zumratil masakin, bersama rombongan atau kumpulan orang-orang miskin. Pelik pula bunyi dia. Doanya pelik. Nanti ya Allah bila engkau bangkitkan, dah tiba masa hari kebangkitan, bangkitkan diri ini bersama hamba-hambamu yang miskin. Ai isma'ni fi jama'atihim. Himpunkan kami dalam jamaah orang-orang miskin. Bimana is'alni minhu. Jadikan kami ya Allah sebagian daripada mereka. Nah, apa maksud miskin yang Nabi katakan di sini? Imam At-Tibi kata, lakin tetapi lam yas'al maskanah, dia tidak minta kemiskinan, tarji'ulil kilah. Miskin yang bermaksud merujuk pada sedikitnya kekayaan. Bukan. Atau dalam bahasa kita papa kedana. Bukan. Dia mohon pada Allah agar dijadikan atau dikumpulkan bersama gula miskin ini bukan miskin mana orang papa kedana. Bukan. Bukan orang yang miskin yang melarat, bukan. Miskin yang di sini maksudnya kenabian ini bal lil ikhbati wat tawadu'i wal khusyu'i. Masya Allah. Jadi miskin bukan semata merujuk pada orang yang hartanya sedikit atau yang punya harta. Tapi miskin orang yang al-ikhbat. Itu tunduk, tawaduk, merasa hina. Khusyuk di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu makna pertama. Tidak merasa punya apa-apa. Itu miskin lah tuh. Dalam bahasa tasawuf, seorang hamba yang mulia di sisi Allah itu orang yang fakir. Orang yang miskin. Bukan orang yang kaya. Macam mana itu maksudnya? Orang yang mulia di hadapan Allah adalah orang fakir. Bukan orang kaya. Apa maksudnya? Supaya kita tidak salah faham tentang apa makna miskin, apa makna fakir dan apa makna kaya di hadapan Allah. Mari kita lihat dulu ayatnya. Saya tidak sempat mencantumkannya di situ. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Fatir, surah 35 ayat 15. Surah Fatir, surah yang ke-35, ayat yang ke-15.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ayyuhan nasu, wahai sekalian manusia, antum kamu semua, anta awak seorang, antuma hang berdua, antum kamu, kamu semua tanpa kecuali. Al fuqara, fuqara itu orang-orang fakir. Ilallah, kepada Allah. Kita semua ini fakir di hadapan. Lalu siapa yang kaya? Wallahu, dan Allah jualah huwa dia al-ghani, yang maha kaya, al-hamid, yang maha terpuji. Orang yang mulia di hadapan Allah, orang yang menyadari kefakiran dirinya. Orang fakir. Karena selain Allah, termasuk kita, fakir kata Allah. Yang ghani itu kaya, Allah. Jangan salah paham ayat ini. Fakir di sini maksudnya yakni orang yang berhajat kepada sesuatu. Orang yang tidak memiliki apa-apa. Itu fakir. Karena tidak memiliki apa-apa, sedangkan ia memerlukan macam-macam, ia perlu macam-macam, tapi dia tak punya apa-apa. Nak mencarinya tak ada tenaga. Nak berjalan tak ada kaki ibaratnya. Fakirlah. Berhajat. Maknanya semakin besar kesedaran kita, semakin meningkat kesedaran kita bahwa kefakiran kita, rasa hajat kita pada Allah itu sangat besar, itulah kemuliaan kita. Lainlah kalau orang di hadapan Allah merasa tak perlukan Allah. Ini orang yang merasa tak perlukan Allah, orang kaya. Pertanyaannya, apakah mulia seseorang yang sudah tidak lagi memerlukan Allah? Hina ya Mas Gilan. Sehingga orang fakir dalam ayat dan hadis ini, makna yang apa, satu di antaranya, orang benar-benar menghayati kalimah la haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, hamba ini tak punya daya, jangankan harta ya Allah. Mata untuk melihat ini pun milikmu, bukan milik ini. Suara keluar daripada mulut lidah itu pun bukan kuasa diri, tapi engkau bagi. Telinga boleh mendengar itu bukan milikku, ya Allah, engkau yang bagi. Jantungku yang mengpam darah, itu pun pemberian engkau. Jangankan yang di luar diriku, rumah, yang ada di diri itu pun semua milik engkau. Hambamu tak punya apa-apa. Tidak punya daya apa-apa, tidak punya kekuatan apa. Itulah fakir. Sebab itu orang yang menyadari kefakirannya, orang sangat mulia di sisi Allah. Sebenarnya orang yang tidak menyadari kefakirannya, merasa tak perlukan Allah. Merasa semua ini pasal anak punya. Pasal anak punya. Saya berat. Saya. Habis. Allah mula murka bila kita mendakwa kejayaan yang kita ada ini karena kita pandai. Allah murka. Murka semurka. Nanti Allah akan tanya, dan betul itu harta kamu? Ya, ya Allah, ini memang hak kamu. Kamu berat. Macam mana kau dah? Ya, kami berusaha. Dengan apa kamu? Dengan tangan, dengan kaki, dengan mulut, dengan mata. Mata itu siapa punya? Mata itu mata nanya. Engkau yang bagi. Semua nanti engkau yang bagi, engkau yang punya, engkau yang bagi. Kesimpulan akhir, engkau ni siapa? La haula wala quwata illa billah.
Jadi kalau kita artikan dari segi tazkiyatun nafsi, dari aspek tazkiyatun nafsi, Nabi suruh Abu Dzar Ghifari mencintai orang miskin yang macam ini. Orang miskin, orang yang senantiasa merasa hina di hadapan kemuliaan Allah, orang yang merasa tak berdaya di hadapan Allah yang Maha Kuasa, orang yang merasa tak punya apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang merasa bodoh di hadapan Allah yang Maha Pandai. Kepada orang seperti Abu Dzar, kamu mesti cintai dia, hormati dia. Kamu mesti berkawan banyak dengan orang seperti ini. Makna hadis ini seperti ini, makna yang pertama. Dan itu berat. Kalau orang miskin dalam arti tak ada harta, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang, kemudian hatinya menyadari, menginsafi bahwa dia amat sangat perlukan bantuan, lebih lagi bantuan Allah, itu senang, itu wajar. Tapi ketika seseorang memiliki segala-galanya lah kata orang, atau ketika seorang Allah bagi segala-galanya, rumah besar, kendaraan besar, banyak-banyak, semua siap. Rasa hina, rasa berhajat pada Allah jadi kurang. Rasa kurang karena merasa, ya apa ya, hari tak doa pun Allah dapat juga. Doa pun kadang malah tak dapat. Kita pun tak tahu. Jangan-jangan doa ini hanya habiskan borah ya. Doa pun tak dapat, tak ada pun. Wah, itu dah bahaya itu. Itu sudah mulai merasa kaya dalam arti, sudah mulai merasa tidak perlukan Allah. Dan itu Allah cukup murka. Itu makna yang lebih dalam ya. Yang lebih dalam. Ada makna lain. Dan ini makna yang mudah. Jadi hadis Abu Hurairah yang dahulu telah saya sampaikan. Bawah itu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Apa pula rodok kho itu bukan atau rodot sajalah khoknya dibuang. Tak ada khok, rodot itu short form daripada radhiyallahu an. Khok tak ada itu. Salah tulis. Qala, ia berkata. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda. Innallaha ta'ala yaqulu yaumal qiyamah. Ini dulu pernah kita pelajari ya. Saya bacakan aja. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti akan berkata, "Ya bena Adam, wahai anak Adam, maridtu falam ta'udni." Dahulu aku sakit, wahai anak Adam. Kenapa kamu tidak melawanku? Kenapa kamu tak menziarah aku? Dahulu aku sakit. Kata Allah kepada manusia. Qala, lalu manusia anak Adam menjawab, "Ya Rabb, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin." Ya Allah, macam manalah aku nak menziarahi kamu? Sedangkan engkau ni Tuhan semesta alam. Lagi pula macam mana engkau boleh sakit? Mustahil. Allah sendiri yang kata, dahulu aku sakit, kenapa engkau tak menziarahi? Anak Adam yang lurus bendul ini peliklah. Ya Allah, macam mana engkau boleh sakit? Engkau ni Tuhan semesta alam. Qala, Allah menjawab, "Amma alimta anna abdi fulanan maridha falam ta'udu?" Bukankah dahulu kamu telah mengetahui bahwa habaku yang bernama fulan sedang sakit? Kenapa kamu tidak lawan dia? Tidak ziarah dia? Amma alimta annaka law uttahu lawajadtani indah? Tidakkah kamu telah mengetahui jika kamu lakukan itu, mana kamu ziarah hambaku yang sakit, engkau akan temui aku di sisinya? Oh, rupa-rupanya menziarahi Allah yang sakit itu yakni melawat hamba Allah yang sakit. Ya ibn Adam, ya anak Adam, istat'amtuka falam tut'imuni, falam tut'imni. Dahulu aku minta makanan pada kamu, aku lapar. Aku nak makanan pada kamu, tapi kenapa kamu tak bagi aku makan? Qala, berkata anak Adam, ya Rabb, wahai Tuhanku, kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin? Wahai Tuhanku, ya Allah, macam manalah aku nak bagi engkau makan? Engkau ni kan Tuhan semesta alam. Lalu bagaimana mungkinlah engkau ni lapar? Apa maksud engkau cakap lapar ni? Qala ama alimta
annahu istata'a 'abdi fulanan falam tut'hum. Tidak kamu tahu dahulu ada hambaku istad'amaka, ia minta makanan pada kamu. Ada hambaku lapar, susah, datang jumpa kamu minta bantuan dan kamu tak bantu dia. Ama alimta anau istad'amaka abdi fulan falam tutnuhu. Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dalika indi. Kamu tahu kan, jika kamu beri makanan pada hambaku yang lapar, kamu tolong kepada hambaku yang susah, kamu akan dapatkan ganjaran di sisi aku. Berikutnya, wahai anak Adam, dahulu aku minta minuman pada kamu. Istaqaituka, aku dahaga. Dan aku minta minuman pada kamu. Falam tasqini, kenapa engkau tak bagi aku minum? Qala ya Rabb, wahai Tuhanku, macam mana aku nak bagi engkau minum? Wa anta rabbul alamin, engkau ni Tuhan semesta alam. Lagi pula macam mana engkau ni boleh dahaga? Qala istasqaka abdi fulanun falam tasqi. Tahu tak dahulu, ingat tak dahulu, ada hambaku yang kehausan, dahaga, minta minuman pada kamu dan kamu tak bagi minuman. Amma alimta annaka law saqaitahu lawajadta dalika ini. Sedang kamu tahu, bila masa itu kamu beri dia minuman, niscaya kamu akan mendapatkan ganjaran di sisi. Di sini makna miskin, mana betul-betul orang yang sedang susah. Orang yang tidak mampu memenuhi keperluan hidupnya. Bukan karena tidak mau bekerja, tapi mungkin kerana tidak berupaya bekerja. Orang ini ada hak untuk ditolong. Walaupun dia mungkin belum minta tolong pada kita. Lebih-lebih lagi jika mereka dah minta tolong. Bila mereka minta tolong, kemudian kita tak nak tolong, ini sudah menyalahi surah Al-Ma'un. Menyalahi wasiat Nabi. Ikut surah Al-Ma'un, wala yahudu ala ta'al miskin itu. Ikut wasiat Nabi, orang Muslim tidak boleh leka. Tak boleh ambil remeh. Orang mukmin sebenarnya peka. Nampak tahu orang yang susah, saat itu hendaklah ditolong. Ikut kadar kemampuan. Ini wasiat Nabi. Tempoh hari saya jelaskan panjang lebar. Jadi ada hadis riwayat asar lah. Itu hadis Muslim ya yang tadi. Itu di bawah itu yakni riwayat yang disarankan kepada riwayat daripada Abu Nuaim dalam kitab Hilyahnya. Kitabnya, tapi ada yang menilai itu hanya cerita Israiliyah. Walau bagaimanapun maknanya sahih karena selari dengan makna hadis Muslim di atas. Sa'ala Musa rabbah. Musa pernah bertanya kepada Allah. Aina ajiduka ya Rabb? Ya Allah, di mana aku boleh temukan engkau? Nabi Musa ni jemaah sekalian, seorang nabi yang suka bertanya, suka meminta, kalau dalam bahasa kasar lah, suka protes. Nabi yang suka protes. Nabi Muhammad SAW dalam perjalanan Mi'raj, nilai kelima kan jumpa Nabi Musa. Semua Nabi yang ditemui oleh Nabi semasa Mi'raj, ya hanya beri salam aja. Tak lebih. Nabi Ibrahim yang berada di langit yang ketujuh pun, ya hanya beri salam aja. Tapi ketika Nabi melewati langit kelima, dijumpai Nabi Musa, Musa protes. Itu dalam Bukhari itu. Protesnya pada Allah, ya Allah. Kalau dalam terjemahan bebas lah. Ya Allah, siapa dia ni yang boleh melewati, mendahului kami? Boleh memotong, boleh overtake pula. Siapa ini? Aku lebih senior daripada dia. Dia tu junior. Macam mana dia boleh lebih laju daripada saya?
Macam mana umatnya lebih ramai yang masuk pada umat saya? Dia protes Nabi Musa. Lalu dijelaskan Nabi kata, oh dia mohon. Hanya Musa yang pernah merasa kalau dalam bahasa mudah, kalau bahasa agak kasar macam tersinggung lah. Ini apa ni? Pandai-pandai nak memotong pula. Selanjutnya, oh itu Rasul Muhammad kekasih Allah. Nabi Muhammad turun, dapat wahyu, solat. Nabi Ibrahim tak tanya apa-apa. Tak suruh apa-apa. Semua Nabi yang ditemui oleh Nabi Muhammad dalam Mi'raj tidak cakap apa-apa, tidak mencadangkan apa-apa pada Nabi. Setelah ketika Nabi dapat perintah solat 50 waktu. Tapi jumpa Nabi Musa. Muhammad kau minta tolong. Nabi Musa jadi orang yang macam tu. Dialah yang minta pada Allah agar Allah perlihatkan dirinya agar dia dapat melihatnya. Jadi Musa pernah punya permintaan, ya Allah, di mana aku boleh menemui engkau? Kan pelik bunyi dia. Fa'ajab Allah, lalu Allah jawab, ya Musa, ana jalisun. Aku ini sentiasa menemani. Man dzakarani. Orang yang sentiasa mengingati aku. Wahaitsuma iltamasani abdi wajadani ya Musa. Maka di mana sahaja hambaku mencari aku, pasti dia akan menemukan aku. Ya Musa, wahai Musa, ana indal munkasirati qulubuhum. Musa, aku ini sentiasa berdekat, sentiasa berdamping, berdekatan dengan hamba-hambaku yang hancur hatinya. Allahu Akbar. Hambaku yang al-munkasirah, hancur hatinya itu mana? Hambaku yang susah. Yang susah. Miskin, sebab kekurangan. Teraniaya, ditimpa musibah. Nah, kalau kamu dekati mereka, kamu pasti jumpa aku. Selari dengan hadis Muslim. Betul riwayat ini dipersisihkan. Tetapi maknanya sama dengan riwayat Muslim di atas. Dalam riwayat yang lain bahkan, bahwanya itu daripada Malik bin Dinar, ini termasuk tabi'in, qala Musa berkata, ya Rabb, aina abgi? Ya Allah, di mana aku boleh menemui engkau? Mendapat engkau? Qala, Allah menjawab, abghini indal munkasirati qulubuhum. Carilah aku, wahai Musa, di sisi orang-orang yang hancur hatinya. Dilanda kesusahan, dilanda masalah, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Ringkas kata, bila Nabi suruh Abu Dzar Al-Ghifari mencintai orang-orang miskin dan sentiasa berkawan rapat dengan mereka, makna miskin di sini ada dua. Dan insya Allah kedua-duanya tidak salah. Makna yang pertama, orang miskin dia ini yang dijelaskan tadi dalam surah Fatih tadi. Orang yang dalam hidup telah menjiwai, telah menyadari, telah penuh keinsafan bahwa hidupnya ini sebetulnya la haula wala quwata illa billah. Tidak punya apa-apa. Lillahi ma fis samawati ma fil ardh. Karena segala yang di langit, yang di bumi, yang besar, yang kecil, semuanya milik Allah. Termasuk diri kita adalah milik Allah. Jika kita ini dimiliki, maka kita tidak ada hak memiliki. Orang yang saya menyadari hakikat ini, pasti sifatnya tawadhu. Bak kata orang tak berani nak angkat muka. Malu. Kerana nak bergerak pun tak mampu, kecuali Allah kehendaki bergerak. Macam mana boleh mampu lari sana lari sini? Jika Allah kehendaki matanya tak nampak, buta dia. Bila Allah tak kehendaki, masih punya memori yang hebat.
hilang segala ingatan. Hilang. Hari ini orang yang pandai katalah, woi dapat gelaran title kesadaran yang paling tinggi. Bila Allah kendaki dari nyanyi, besok nyanyi, hilang segala-galanya. Coba. Nah, orang yang ini insya Allah hidupnya akan lebih banyak tawadhu, hidupnya akan mungkin lebih banyak menangis, memandangkan dia tidak punya apa-apa di hadapan Allah. Bagaimana mungkin dapat melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangannya, sedangkan hakikat dirinya tidak mempunyai daya dan kekuatan kecuali jika Allah memberinya. Ini makna pertama. Ini agak dalam itu. Itu kaitannya dengan ya tasfiyatun nufus yang agak dalam itu. Saya telah jelaskan tapi di tempat lain. Makna kedua ini makna yang mudah. Perintah Nabi pada Abu Dzar, sayangi orang miskin, berkawan dengan mereka, yakni orang yang susah, orang yang ada masalah, orang yang teraniaya, yang perlu pembelaan, orang yang dirampas haknya, inilah orang-orang sebenarnya, ini orang yang miskin. Kata Nabi Abu Dzar, jangan kamu tengok saja. Jangan kamu tengok saja, jangan kamu pandang saja. Bahkan lebih-lebih kamu hina dia. Tak apalah, itu nasib awal lah. Dunia ini berputar. Kadang-kadang di atas, dunia ini macam roda yang berpusing. Kan di atas, di bawah. Dulu saya pun susah juga. Bukan saya berusaha, sekarang jadi senang. Sekarang awak susah, ya sudahlah, terima je keadaan. Sudahlah nanti. Ya tak cukup begitulah maksudnya. Maksudnya tak cukup begitu. Ditolong. Berkawan dengannya. Bukan hanya menolong, tapi juga tidak menciptakan jarak dengan mereka. Inilah wasiat pertama Nabi pada Abu Dzar. Si Abu Dzar termasuk golongan orang yang zuhud tuh karena inilah. Karena punya macam-macam, tapi merasa fakir di hadapan Allah. Karena yang ada di depannya, di tangannya, semuanya milik Allah, bukan milik dia. Tempoh hari telah kita pelajari, ketika dia di tempat perasingan, di rumah yang tak ada apa-apa, dapat hadiah pun diberikan orang. Ada orang yang melihatnya dan terkejut. Mana harta kamu? Ya, harta aku sudah simpan di sana, di rumahku sana. Kenapa kamu tak simpan di sini? Mesti kamu perlukan di sini. Ya, yang punya tempat ini tidak mengizin dengan aku. Tempat yang aku tinggal di sini, tuan yang punya tempat aku tinggal ini tidak mengizinkan aku untuk simpan harta di sini. Rupanya maksudnya, kata Abu Dzar, Allah tak benarkan aku simpan pemberiannya di sini. Allah yang punya dunia ini menyuruh aku untuk simpan pemberiannya di akhirat. Itu Abu Dzar Al-Ghifari. Jadi beliau dapat mengamalkan makna miskin, makna pertama, juga miskin makna yang kedua. Makna kedua. Dia sekali-kali jangankan mengambil hak orang lain. Apa yang jadi haknya pun jika ia melebihi keperluannya akan diberikan orang lain. Itu Abu Dzar. Jangankan mengambil hak orang lain. Jika sekiranya dia mempunyai hak dan apa yang jadi haknya itu melebihi daripada keperluannya, diberikan kepada orang lain. Itu sifat Abu Dzar. Jadi Abu Dzar benar-benar hidupnya, wasiat Nabi yang pertama ini telah dipraktikkan. Sama ada makna yang pertama, miskin fakir makna pertama, atau miskin yang kedua. Ini bukan bermakna Abu Dzar anti pada orang kaya, ya. Bukan. Abu Dzar bukan anti, bukan benci pada kekayaan, bukan. Beliau orang yang sangat rajin bekerja daripada mudanya. Tetapi tujuan beliau mencari rezeki sebanyak-banyaknya agar ia boleh memberi sebanyak-banyaknya. Cari sebanyak-banyaknya
agar dapat memiliki sebanyak-banyaknya, agar dapat memberi sebanyak-banyaknya. Dalam tasawuf moden Dr. Hamka, gaya hidup Abu Dzar Al-Ghifari, zuhud ini yakni mengamalkan 3M yang dulu kita pelajari. Ada 3M formula dia. M pertama mencari. Cari. M yang kedua memiliki. Mencari kemudian memiliki. Setelah memiliki, tengok, apa banyak sangat. Ya Allah, hambamu perlu 10. Kenapa kau bagi 20? Karena nampak ada kelebihan, memberi. Karena ada lebih kurang lagi, mencari lagi, memiliki, memberi. Itulah zuhud. Dan itu gaya hidup Abu Dzar. Saya ulangi, jangankan mengambil hak orang lain. Bila dia ada hak, punya hak, yang nilainya lebih keperluannya, itu pun diberikan orang lain. Ini wasiat Nabi. Yang memberi nasihat, wasiat, yakni Rasulullah. Yang memberi wasiat, yakni sahabat Nabi yang ulung. Orang kelima memeluk agama Islam. Orang yang diakui oleh Nabi kejujuran dan keberaniannya menyampaikan kebenaran tanpa takut sesiapapun. Kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang pertama sekali mengucapkan Assalamualaikum. Yang sekarang orang Muslim seluruh dunia mengamalkannya adalah. Jadi kalau ikut hadis Nabi, pahala Abu Dzar Al-Ghifari melalui perbuatannya bagi salam Assalamualaikum tak terkira. Cuma Nabi kata, siapa yang membuat sunnah yang baik, contoh yang baik dalam agama, ia akan mendapatkan pahala daripada sunnah yang diasaskannya, dan juga pahala sebanyak orang mengikuti selepas. Bermula pada zaman Nabi, orang Muslim juga orang Muslim, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Sedangkan orang yang mula-mula mengucapkannya Abu Dzar. Maknanya, setiap kali ada orang Muslim bagi salam pada orang lain, orang itu dapat pahala, yang menjawab dapat pahala, Abu Dzar pun dapat pahala yang sama. Sana fil Islami sunnatan hasanatan. Siapa yang membuat sunnah yang baik dalam agama, falahu ajruha. Ia akan mendapatkan ganjarannya. Wa ajru man amila biha. Dan pahala sebagai orang mengamalkan selepasnya. Min ghairi ayyan qusam bisyai. Tanpa dikurangi sedikit pun. Baik, itu jamaah sekalian. Wasiat yang pertama. Jadi mudah-mudahanlah kita beramal sementara masih diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena manfaatnya sangat besar untuk kita jadikan bekalan. Ya, kan? Bukankah ini maknanya wasiat Nabi? Bila Nabi wasiat pada Abu Dzar, mungkin kita fikir, wah ini mesti ibadah ritual. Bukan rupanya. Dia lebih kepada ibadah sosial. Ia selari dengan ara'aital ladzi yukadzibu bidin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Selari dengan surah Al-Maun. Jadi umat Islam tidak harus hanya melihat agama ini dari aspek ritual semata-mata, dimensi ritual semata-mata, tapi mulai Islam yakni menyeluruh. Saya pernah katakan tuh hari, Islam agama yang multi-dimensional. Agama Islam agama yang multidimensi. Barulah sempurna. Ada hablum minallah dan ada hablum minannas. Itu saja yang sempat disampaikan Bapak ini. Mudah-mudahanlah memberi manfaat. Saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau dapat dikongsi bersama. Yang benar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang silap kelemahan saya sendiri. Mari kita dengan bacaan tasbih kifarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Ustaz.